Halo guys, hari ini kita bakal main Roblox lagi ya guys. Wah, ayo kita perangin. Kita matiin guys. Wah, bola cepet guys. Bola nabrak tiang kayaknya ya guys. Makanya kita jangan sampai mati ya guys. Biar kita nggak mati lagi, biar kita nggak tunggu dah. Ya, ayo, aduh, jangan sampai mati, mati. Ih, malah nge-lag guys. Ya, nge-lag guys, mati dulu guys. Sambil makan dulu ya guys. Maaf agak ganggu. Bola. Dia bawa ande. Ya ini. Yakin kita menang. Ayo kita membangun. Lebih udah ya. Ayo perang. Wah, gede kali guys. Gigabon. Gede batu. Iya benar. Kalau kita jadi gede mah itu gedenya kecil. Ya kan? Iya bang. Ayo kita muter. Ayo kita muter-muter. Guys, kehidupan, ayo kita kalahin dia. Hampir aja mati guys. Ayo guys, kita membangun. Langsung adik bang. Ayo guys, pasang lagi. Habis. Ya guys, pasang. Yeay, kita main Roblox ya. Menurut aku enakan main Roblox guys. Pasang ini dulu ya guys, terus pasang rumah. Ayo guys, kita udah pasang ya. Wah, dia mau jebolin rumah kita cuy. Kita tembak-tembak. Ayo tembak-tembak. Dia hancurkan rumah kita ya kan? Ya. Saya dia bisa deh sendiri. Aku mau aku ditinggalin di
jatuh di depan aku lagi, astaga. Aduh, begitu panik, astaga, begitu aku kaget. Bola, astaga. Bola gede guys, bola gede. Kita tembak, aduh, mati. Aduh. Aku harus naik ke bola-bola. Ya, kiri berhasil. Gede. Nah, itu udah gede, ngapain kamu ikutan? Astagfirullah. Ini juga, nah ini punya anak guys. Ini punya anak ya guys. Ayo guys, kita gacha dulu ya guys. Ya guys, kita gacha yang banyak guys. Lagi guys. Ayo dong, dapat yang bagus. Dapat apa? Ayo dong, dapat yang bagus. Amin, yang bagus. Ayo, semoga ada yang bagus. Ayo dong, dapat yang bagus. Kecil lagi, yo. Gak dapat yang bagus. Ayo dapat yang bagus. Ya. Udah ya guys. Udah, maaf ya guys, soalnya aku wah guys, banyak guys. Sampai masuk guys. Itu dia. Diamnya ayo guys. Sengaja. Sudah, ya kita kalah coy, kita kalah.
ada nih di situ ya. Di situ kita udah ya guys. Kita pasang yang tembakan itu mana sih? Yang ini tuh ternyata. Ih. Kan Igo. Males sumpah udah 12 menit ini. Jebol. Malah nggak ada. Ya, tuh. Yo guys, keluar. Udah bisa keluar. Harusnya tadi pasang tembakan.